Chat ako sa. Edge. Kurap. Sa akin, kupal. Buying CNC. Iba di Ano to? Hatak. Ika lang, hatakin ko. Kalbo na si Norman Mangusin. Wala mahatakin. Sino walang PT? May PT na yung Xiao. Si Boss Puyat. Wala Wala pa. pa. Bugs ata, kukunin ka ata ni Bugs. Utang ina mo, buying 1 billion si Tango. Ani mo yan? Tingina. Tatayo ka ba ng lending dito sa Rampinas? Si Nix. Si Bagyo. Bagyo magwa. Mo na yung Nepes. Hindi mo kakabukas lang. Nagkamali siya ng Run Wizard din yung na-download niya. Kanya tama yung na-download mo. Kanya kagabi. Utang ba yung macro ko? Galingan. Lupa. Utang. Ang baho mo pala sa personal ka mo, gago. Lagi. Wala. Ang lala Hindi mo na yun. piniram kahit isang beses, baliw. Gusto mo sana. Ayun! Tangina mo, expired na to eh, gago. Nix, galaw. Nix, galaw ka. Tangina mo, dito Sky, dapat tigil ko. Tangina mo. Expired na, tangina to ni Kurap. Isa pa, Al. Mas 18 at go yun, napakalaki gagi. Para ka naka plus 9 nun. Parang lang. Tara, bili tayo. Save na tayo. Ibalik sa kulungan. Ayun daw, Titos kayo. 15M bagong bukas. Yung? Pabuhay na lang kaya natin pa-ulti to. Ano? Si ano, yung Miles. Yan, si Bagyo. Si Miles. Hindi, si ano yan. Yung ano? Para masali to, Shaoli. Plus 11 lang nakuha ni Gag. Hindi, binibenta niya 15M. Hindi, bibigay ko sa kanila si ano, si Bagyo at si ano. Si Problema at si Ayo. Kukunin ko si ano eh. Kukunin ko si Boss Puyat at si ano. Kukunin ko si Boss Puyat at si Nix. Yun ang sadyang ano namin eh. Kunin mo na. Rap, bigay mo ng ano, Krap. 10M. Saan yan? May PT ka na, Xiao? Kunin mo, Karp. 10M. Bahala kayo yung dalawa. Ang baba lang. 11 lang. Bigay mo lang yung 10M. May expired lang yan. Baka di pa sa ni Boss Sino? Usama pag touch to kayo. Sino gusto mo din kasi? Tangina, ang dami ng ano, ang daming tag dito, medal lang, 200 Wait lang, plus. Wait lang. Ano mo ba lahat yun? Ito na. Oy, gawa kayong ano, PT, IO, Problema, Jed L. Tsaka ano. Jed, punta ka dito. Tali mo to para may effort ka. Si IO, kunin mo. Ay, humingi ka doon dito, Sky. Pang-action mo rin, hindi na pala Oh. supply kit. Ang dami kasi nan, pre. Hindi niya maubos yan. Saan? May pa-ulti na ba sila? Teka. Gagawa sila. Tama tong mile. Sige, bukas. Papapalit ako. Ano isipin mo? Pero mas maganda yung Trinity, yung ano muna no? Kanino Yung ba hindi Berserker. pa kasi yung isang ano dito boy? Isang hater, lalaro si ano? Yun, tali mo dito kay na Problema. APC. Tigda, Oh, FS din nila si Miles. APC. Pwede to. Sige. Yan, Miles. Asan si Miles? Sali nyo nga boy, sali nyo yung Miles na FS. Sino yung ano, alam PT dyan? Itong Problema.
Problema ay lipat kayo, gawa kayong PT, tapos salin nyo tong miles na effect sa taas. Pre, sinong gusto ng ano sa inyo? Ring Sali nyo, access. sali nyo. Bigyan nyo lang supply kit tsaka 500k. So, kunin ko si Boss Puyat. Ito, bili mo ako dyan ng ano. Pre, Walo. patak na ako nun, nasa taas. Ako na. Eh di 4M yun, sabay 8 supply kit. Oh, ito ring. Dalawa-dalawa lang. Dalawa, oo nga, ano lang. Hindi, meron. Boss, Nangi-scam, nangi-scam si Epilem. Uy, pabangin ka ba ni Epilem? Nambubudol ka dyan. Nakulong na yung isang nambubudol. Sabi ko, 100, sana all. Nagbilang pa no? Tapos makita mo yan, nakabenta sa nakabenta sa market. Sino kaya Tapos kinabukasan mapapalit ulit ng 4. Sino kaya At saka, problema, yung SU, nasa na? Asan yung ano? Anong ay IGN yung nung dual? binigay mo, Guard? Parang wala. Meli. Tanginan mo. Corneli. Naka-online na ba? Kita sa loob. Saan na? Problema. Ano jeep nito? Ang daming. Dapat ba kaya IGN yung problema? Jeff, pa-PM mo ako sa kanya. Dali. May makikik sa party, nakikita ko. Sino kaya yun? Pa-PM ako kay ano. May makikik sa party. Tangina mo, huwag mo nakikik ko na. Na-corner nga kami nung nakarakapon. Hindi ko na siya. Apo, dahil buti nga hindi ka nalaglag. Mas bad trip ka siguro. Tanginan niya ng puto. Puro ganyan daw gagawin sa'yo mamaya. Tangina, huwag mo kasi bigay. Tanginan to eh. Kunyari, Nagpapa-FFR nga tayo eh. pagkasali sa'yo, Gusto ko, pagkasali sa'yo ano, ng party, isang bops kick. Bago sali ka Gawin ulit, mo. isang bops kick. 6 ang SU. Gawin mong 6 ang SU. Tayo wala lang ang EP. Uy, ano mo? Kulit na itong low na makatay mo yan. Sabi dyan. Wala ka 2 PT, 6 station, Danyos. 6 SU dan. Wait lang, yosin lang ako. Wala na. Ano party na to? Oh, tali! Danyos mo, bigay ka daw Danyos. Apat na Oh, lang. nagbigay na ako. Saan na to siya? Ino mo ka lang bumalik. Huwag ka lang bumalik ka. Huwag ka lang bumalik ka. Anong oras na ikiyanteng? Bro, Invite nga ako, patry invite. Tagal ni Champi. Maximum, minute maximum. yata yan. Sino pwede i-kick dyan, boy? Sino pwede i-kick? Piso. Yung after CW si Teng nagano eh. Piso? Hindi Yung piso? Hindi, bago si W. Yung miles, kunin ito miles. After Ayaw. CW. Ano yung kung ano yung miles, boy? Gusto ko, Ay, magawa ng PT ng mga to, gusto ibang PL. Gawa nga Panood PT. natin yung live ni Teng. Tama ka. Saan pahingi ako? Ito si Raven, akin ka na Raven. 57 yata to, 57. Ayun pa epis Ano, mo yung problem- sa IOU. Ayaw nga magawa ng Tingin SU yung yan, party no? ko, Pwede SU. ko pa 1PT, ah. Ayaw mo na, ayaw gumawa. Ano gumawa, pre? Ang na kung kasya lang kasi party ko. Pwede ko kayo lahat. Hindi ko trade sa akin. Trade. Ano eh, hindi daw kasya dito eh. Ito, lumipat ka na dito si Sorty, oh. Sorty, AIO, Miles, JL. Yan, lima kayo. Magambaga na lang kayo ng SU, pre. Para di kayo mahirapan. Ganun lang naman yun eh. AIO, Miles. May invite nga ulit ako, Miles. Try nga. Inviter ka ba, Miles? Yan. Ayo, Teng, dito mo na kaya ibigay Teng si Raven. Teng, Ay, mga to. Sa mga dito mo na ibigay si Raven sa mga to. 58 yata. Dito pa trade may SU kasi akong bukas. Para Sige, anin sila. Yan, sila sa Ikaw akin ma-trade. Raven, naka-off trade ka yata. Miles. 57-58 nga Teng. Pinanood ko yung live mo Teng eh. Okay na, may guild na ako ba eh. Ang tagal ni Champi. Okay lang ina mo. Tara, Irom na. Pakiram Roll pa. naman to. Utang ina, may DC pa ako, hayop.
Record nyo ha. Yung isa pa nating FS Ako. wala sa Discord. Oh, kailangan na talaga. Tapon. Ang natas yung tsuhin mo pa na-resto. Putang ina. Halo-halo na, Garp. Ano yung din? Dito Sky, wala ka. Pabalik ako na DC ako. Ang kulit kasi ni Jet eh. Last minute lang Google eh. Kapal ng MP boy. Gusto ko boy, makapal parehas boy. Mislat kayo. Sali niyo yung ano, bulag. Ano na dito Okay na, sa okay na. SU party ko, SU. record Yung box na. boy, sali nyo boy yung box. May party pa ba yan, Raven? Ba't nakakapasok sila? Bili-bili mo Sila na holder. yun. Hindi pala, nag-SP pala. Start na. Uy, wala pa SP na kayo, SP na kayo, SP. SP na kayo, bili na kayo. Kung ano, bibili. Opo. Opo, mabili na po kuya. Tabakel. L. Ay, wala pa akong CD. L. Ulit lang guys. Huwag kayo masyadong L, magulit tabakel, yan. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Ako mauna kayo pumatak sa akin boy. Mabilis ang ano ko boy. Opo, tangin na mo boy. Wait lang boy, dito lang muna boy. Patayin ko lang ang ano ko. Pitik nga ng MH boy. 3, 2, 1, tara baba. Macro boy. Yung Siege tayo boy, siege. Kuno niyo yung siege boy. Damlel, start naman. Ay, na-DC ako. Baka. Lang. Sige lang nga, walang bibilaw dyan. Sige ba? Ako na dito, 6. DC ako. 6. Napaka may Mid FS. boy. Galaw. Dikit. Ay, dito Sky, teka. 3, 2, 1. alright. Si Calden nasa likod eh. 3, 2, 1. Yan na si Map yan. Takat. Atat na kayo makit. Angatin nyo yan ha. Ready? Mid, sige. Huwag na magpano. Boy, yan tayan. Suntukin nyo na yan. Wala. Tara, labas kayo. Nagawa ko lang. L Phoenix ka pa, L Phoenix. R pala, R. 3, 2, 1, tatakor. Wala akong makro ha. Ito lang. Huwag kang umiyak. Tanga ka. Iyak. Boy. Tigil. Ready 1. Up. Tapok. 2. Up. Opo. Shot Kailangan sila. mo. Partida. Walang BL. Baka dumamage. Tulak pa. Abusin yan. Pukpuk nyo. O, pabalik lang portal side. Balik portal. Kami Pasok natira mid yung mga ano ba yan. Pasluka. Yung mga walang bitaw. Pasok mid. Dali. Compress tayo dito, Pedes. Unahan Pumasok ulit. nyo lahat. Pedes. Opo, wala kaming BL pa eh. 10, 9, MH, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harapan nyo, ready 1. Ito, nasa loob na ako. Sapukan nyo, tulak nyo po yung portal. Itulak ko. Sige. Backpacking mo boy. Ang nakulong sa FLM, ipaglaban nyo. Tara, laban pa, ready 1, up. 2, up, tira. Tira. Tara, reset tayo. Ba't? Pre, pero mga BL. Tangin ang hirap ng Nandiyan na. Nandiyan na siya ako. Nurse ako. Labas kayo Sarap, boy, ha? hirap na tayo. Wala pa Nurse, kami Borne. ng pest. Tang ina talaga. Ako, nasa nurse ako.
Nurse. Nasa nurse pala eh. Abang Nick, ano? Huwag natin. Tapak-L. Tapak mid. May slot pa dyan, Sikain nyo muna sa labas, boy. Mid. May slot pa dyan. Pasok mid. Pasok. Hindi ka ka-damage, boy. Ay, putang Pwesto na kayo sa ano, boy. Pides. Pides. Kita mo, bumitaw na ako ng image. Para. Up. 2 up. 3 up. Para. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Palag. Okay, palag. Teng, may slot pa dyan, Teng. Puno kami. Palag. Tapak mid na matay. Palag buhay, tapak mid na matay. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, palag, 8, up, palag, pasok mid na matay, pasok mid, harap pa, isa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, tutukan nyo lang yung mid, 4, up, 5, up, 6, up, palag, isa pa, tutok mid, harap, ready 1, up, pasok mid naman tayo 2, up, 3, up, 4, up, Ang ina, naipit ako dun. 5, up, 6, up, wala mo nang papasok, boy, tapak lang mid, wala mo nang papasok, labas yung mga buhay, boy, Garp, kasama mo na yung Carmeli. tapak mid, patiray na sa labas, boy, tapak mid, mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, 7, 6, 5, hindi kayo may 4, habulin nyo, 3, habol, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, 8, up, pedes na, boy, pedes na, tas harapan nyo yung mid, pedes, harap mid, wait mo ako, Madam Lel, pedes na kayo, boy, harapan nyo yung mid, boy, pasok mid na matay, pasok, Madam Lel, pasok, harapan nyo, boy, nilulubog na kayo, boy, harap, ready 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, palag, 9 up, 10 up, 11 up, palag, 12 up, pasok mid na matay, boy, takbo pedes, boy, hindi na kaya, palagan nyo yung nasa pedes, boy, palagan nyo nasa pedes, tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, tas takbo pa, pedes pa, ano, boy, pa-spot, takbo pa spot, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, boy, pedes, boy, wala mo nang papasok, boy, nandiyan ka tipunero, boy, tapak mid, tapak mid, try nyo nasa labas, boy, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, bilang, 6, 5, hindi kayo mid, 4, kaliwat kanan, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, balag, 5, up, 6 up, harap pa mid, tapa, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4 up, balag, 5 up, tutok mid, 6 up, balag, tapa, harap mid, harap lang, ready 1, up, pasok mid, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, Ang image. 8 up, pasok mid, boy, pasok mid, aray ko, namatay ako. Pasok mid, unlihan nyo, boy, pasok mid, CS repeat lang,
pasok mid. Pasok mid, pasok mid. Pasok mid. 3, 2, 1, PTK mage. Pedes tayo boy, pedes, spot. Pa spot tayo boy, pa spot. Spot, harapan nyo, Phoenix, Radio 1. Up, gago, lalayo nyo, 2. Up, 3, up, 4, up. Spot ulit boy, isa pa boy, spot. Balik kayo spot boy, ayun pa, katapunero boy, Radio 1. Up, 2, up, tapak mid muna. Tapak mid, mga nasa labas. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok mid, full box muna dito, 7, 6, 5, papedes tayo, 5 spot, 4, macro, 3, 2, ito, harap, kanan, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, spot na boy, spot na kayo, spot na, spot, Parato mo. spot, pasok mid na matay, pasok mid, Wala, may champion. pasok mid, spot na kayo boy, huwag masyado malayo boy, Up spot na, na. di na, kaka-up lang. Spot, harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, palag. Pasok mid na matay. Naiipit yung autopods. Kanan pa, kanan. Harap kanan. Kanan, MP kanan. Nabiin na yan. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, palag. Spot Sir, pa boy, sumok siya. spot. Meron ka? Wala. Spot, macro ko boy, macro, Wait dikit lang. sa macro, harap mid, ready 1. Up, Kung ino mo na cancel. Up, 3. Up, 4. Malas mo naman, Up, Martin. 5. Up, 6. Up, palag. Sa parap. Pasok mid na matay. Harap pa boy, harap, ready 1. Up, yung bujin, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Harap, ready 1. Up, 2. Up, harap, 3. Up, 4. Up, 5. Up. Wala mo na papasok, tapak mid. Wala pa. Sige, spot nga kayo. Spot. Pasok nga mid. Pasok mid. Boss, tapak lang mid. Tapak mid. Labas. Nakita ko yung mga tumatakbo boy. Labas kayo. Labas, tapak mid. Tapak mid. Bunat gago. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Pitik na agad damage. Lulubugin natin yung spot. Kanan boy. Pitik kayo mage. 3, 2, 1. Tara boy, harap, ready 1. Up, yung Regine 2. Up, 3. Pinuputay ko agad. 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, harap, 9. Up, palag, 10. Up. Lubugin nyo yung ano boy, skating boy, lubugin nyo. Ang kapal nyo dyan, no? Huwag kayo lumabas ng box ng skating boy. Harap pa, Phoenix, radio 1. Up, 2. Up, 3. Up, pasok mid. Pasok mid. Pasok kayo ng mid. Pasok mid. 3, 2, 1. Tara pa spot. Repeat dito yung tamboy. Up, 2. Tama. Up, 3. Up, Tama ba? 4. Up, 5. Sige, repeat. Up, kaliwa, radio 1. Up, 2. Up, wala mo na papasok boy. Masyado na magulo boy. Kapakel. Tangin mo. Naiyo tayo. Labas. Tapakel. Tapak lang ha, walang papasok boy. Tapak lang L. Tapak mid, walang papasok ng L boy. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Pareso. Tamboy. 7, 6, 5, sige mid, 4, Ito. 3, kanan, kaliwa, 2, harap kaliwa, ready 1. Hindi mo Up, ako, tamboy. 2, up, kaliwa, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, harap pa Phoenix, harap likod, ayun na, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, 8, up, wala mo nang papasok boy, Dapat dito! tapak mid, Wala kayo dyan. ang ina mo gar, pang kunat mo, hayop ka.
Pasok mid. Ay, tapak lang mid. Tapak. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok mid. 7. 6. Bilog lang. Kaliwat kanan. 4. 3. 2. Harap. Ready 1. Repeat dito siya, boy, repeat. Up. 3. Up. 4. Up. Harapan nyo lang Phoenix. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Harap Phoenix. Mid. Kaliwat kanan, boy. Kaliwat kanan. Tirahin nyo lumalapit. Ready 1. Up. 2. Up. Kaliwat kanan. Pasok mid namatay. 3. Up. 4. Up. Harap. 5. Up. 6. Up. Palap. Baba. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Palap. Pasok mid namatay. Pasok mid. Tutukan nyo yan. Dikit lang, Ready dikit. 1. Up. Kaka-up lang. Two, Namatay up. ako kanina. 3. Up. Ang ina mo. 4. Up. 5. Up. Namaan kayo? 6. Up. Palag. 7. Up. Yung Yurek. Pansinin nyo, boy. Pansinin nyo, boy. Wala mo nang papasok. Tapak mid. Tapak mid lang. Patay ako po. Okay ng ina mo. Tapak mid lang. Tapak mid. Wala mo nang papasok. Nabihin na, Tapak nabihin. mid. Yung mga nabuhay. Laban. Laban. 3. 2, 1. Pasok mid. Pasok mid. 8. 8 tayo. Piti kayo mid. 6. 5. 4. 3. 2. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Spot. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Palag. Spot. Sa para. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Lubos tayo. Tapak mid muna, boy. Bay mo ano pre, ito oy, Chips, ito, totoo katabi mo. Oy, Ang inang slide dyan ang haba. Tapak mid. Tapak mid. Mid. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Pasok. Dito lang. Bilog lang. Kaliwat kanan. 3, 2, 1. Harap. Ready 1. Up. Tutok lang mid. 2. Up. Sige, lubugin yan. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Tang 6. ina. Up. Harap. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Pasok mid na matay. Spot na boy. Hingal na hingal yung karakter ko, boy. dami nakadaay na boy. Harap likod. Harap sa skating, boy. Harap sa skating. Nandiyan ka tipunero. 3, 2, 1. Harap skating. Kakanan tayo. Harap. Kaliwat kanan. Harap. Ayan pa. MP. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Okay nang ina. Bumitaw sa mid, boy. Tapak mid lang. Tapak mid. Marius. Tapak mo na mid. Tapak mid. Tapak mid. Mid. Try nyo nasa labas nyo yung Gabjo. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Frame bats. 6, 5, 4. Harap. 3. Makro ka kanan. 3, 2, 1. Trapa kanan, boy. Kanan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap. 4. Up. 5. Up. Palag. Walang papasok mid, boy. Combo gago. Harap. Palag. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tapak mid. Boy, pa kayo. Laban, boy. Dyan, boy. Pero yung pito yung bat spray pa, sali nyo. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 8, 7, 6. Ito lang. 5. Ito lang. 4. Image. 3, 2. Harap. Phoenix. Ready 1. Up. 2. Up. Spot na nga, boy. Spot. Macro. Harap ka na. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Tapak lang mid, boy. Walang papasok. Tapak mid. Tapak L. Tapak L. Tapak L. Tapak L. Tutok mid. Harap. Ready 1. Up. Tutok mid lang sabi ko. 2. Up. 3. Up. 4. Up.
5, up, harap mid, harap lang. Tapak L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Ang ganda na. Pop na ako. Huwag ka na pumitik. Ako na pitik. Damage. 3, BBA. macro, 2, 1, tara kanan boy. Hagdan kayo manggaling boy para kita nyo lahat na nasa mid boy. Ang bilis ni Oblo. Hindi ko mahabol. Hindi si Oblo yan. Wala si Oblo. Malaw eh. Sino yan? Ito kayo manggaling boy sa macro ko boy. Ito manggaling harap, ready 1, up, 2, up, sa pa 3, up, 4, up, harap, sagarin nyo muna, tapos balik mid. Nawala kalaban boy. Nawala, 3, 2, 1, tara lubog bilog, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, lubog, 8, up, Pang ina mo. 9, up, 10, up, 11, up, lubog bilog, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, bilog, isa pa, pasok mid na matay, bilog, harap, ready 1, up, May carpenter sa ano, likod Bibit ang mo ako kanan. dito, Jamboy. 3, Bibit. BA na rin. 7, 6, pasok mid na matay, 4, 3, mauna Phoenix ha, 2, harap Phoenix, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, pag ganun boy, salubungin nyo rin boy, salubungin nyo. Wala mo nang papasok boy, tapak mid. Tapak mid. Mid. Try nyo nga to boy. 2, 1, ready 1. Up, try nyo mid. 2, up. 3, 2, 1, pasok mid. Kaliwat kanan agad boy. Piti kayo mid, kaliwat kanan. 3, 2, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Kaliwat kanan, sa pa, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Nakalubog na yung sick boy, oh. Pansinin yung sick boy, nasa kanan. Sa pa, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Harap mid, pasok mid na matay. Sa pa, harap, mid, ready 1. Up. 2, up. Pasok mid, 3, up. Ayan pa, katipunero, ready 1. Up, harap, 2. Up. 3, up. 4, up. Harap pa mid, pasok mid na matay. Kaliwat kanan, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up, harap, mid, ready 1. Okay na sa'yo, Up. may CD ka na sa'yo. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Wala mo na papasok. Palag buhay. Mid lang kayo boy, wag na kayo mapunta ng spot boy. Mas maraming kalaban sa mid. Tapak mid lang. Tapak mid. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Piti kayo mid boy. 7, 6, 5, kaliwat kanan boy. 4, kaliwat kanan. 3, 2, ready 1. Up. 2, up. Yun lang. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Mid lang boy, tutok gitna. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Pasok mid na matay. Harapan nyo yung gitna boy, nakikita nyo naman kasi yung hitable dyan boy. Pasok mid na matay, pasok mid. Tapak muna mid, yun nasa labas. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 7, 6, kaliwat kanan. 5, 4, kaliwat kanan. 3, 2, BA mo ko, BA. up. 2, up. Nilalapit. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Harap. Isa pa. Harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Harap. Isa pa. Harap. Ready 1. Up.
Pilit nga. Up. Chip. Pasok mid na matay. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pasok mid na matay. Dikit nga kayo, dikit. Sinusitirahin nyo harap. Ready 1. Please. Up. Pitik mo na. Bahala kayo, pati ko. Up. 3. Up. 3. 2, 1. Harap mid. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pansinin nyo yung lumulubog sa kaliwat kanan, boy. Pansinin nyo yung harap. Phoenix. Harap. Pabulin nyo. Ready 1. Up. Abulin nyo ng EU. 2. Up. Tapak mid na matay, boy. Tapak mid. Tapak mid. Namatay lang, ha. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Bilog lang maglaro, boy. Balik bilog. Bigay mo nga. Pasok mid na Stash, matay. Uy. 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, palag, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, kaliwat kanan kasi kayo, boy. Kita nyo naman kung sino yung lalapit sa inyo dyan eh, kaliwat kanan kayo. Pasok mid na matay, pasok mid, 3, 2, 1, pasok mid. 7, 6, 5, 4, Pinapatay ko. 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, tapa, tutok mid, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, wala mo nang papasok, boy. Bago, tinatakbo na nila tayo sa bilog, boy, ayaw nyo na sa bilog. Labas muna, boy, yung mga bagong buhay, boy. Labas. Tapak mid. Tapak mid. Ayaw nyo na sa bilog. Tapak mid. Tapak lang. Kami nung ayan. Kal, hata mo. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 8, 7, 6, Putang Five. ina, Luther. Wag na mag-ano. Max, puwingin lang yun. 3, 2, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Palag, harap pa, Phoenix. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. Tapak mid yung mga kaparty ko, boy. Pati na sa labas. Tapak mid. Tapak lang, tapak. Labang mga buhay dyan. 3, 2, 1. Pasok mid. 7, 6, 5, kaliwat kanan, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap pa mid, sa paharap, ready 1, up, 2, up, may mga hitable na dyan, 3, up, 4, up, 5, up, si Berto, lumulubog, sa paharap, kaliwat kanan, pasok mid na matay, ready 1, up, 2, up, 3, up, para pa mid, 4, up, 5, up, 6, up, yung mga lumulubog, 7, up, sa paharap mid, ready 1, up, kay na Hilda, 2, up, baby, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, wala mo nang papasok, boy, pasok mid na matay, pasok na ulit, pasok na, palag mid, kaliwat kanan kayo, boy, para makita nyo yung lalapit. 3, 2, 1, pasok mid. Namatay pa ako. 8, 7, 6, 5, 4, kaliwat kanan, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, wala mo nang papasok, boy. Tapak mid na matay. Tapak mid. Mid. Tapak lang. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Utang ina mo. 7, Kasi lumabas. 6, kaliwat kanan, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, sa paharap, ready 1, up, kay Berto, 2, up, 3, up, 4, up, harap, 5, up, pasok mid na matay, kaliwat kanan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4,
up, 5, up, 6, up, kaliwat kanan, pasok mid na matay, isa pa, harap, ready 1, up, 2, up, tangina, yung paksin yung Laxus boy, nasa kaliwa, harap pa, isa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, pag di nyo kaya sumabay sa kaliwat kanan boy, bilog lang, tapak mid lang namatay boy, tapak mid, pag di nyo sumabay sa bilog lang kayo boy, tago lang kayo sa kalaban, tapak mid, tapak mid, mid, 3, 2, 1, pasok mid. Pasok mid. 6, 5, 4, kaliwat kanan ulit. 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, Bilis up, mamatay. harap, kaliwat kanan. Tapa, ready 1, up, 2, up, 3, up, harap pa, 4, up, 5, up, 6, up, harap, isa pa, harap, pasok mid namatay, ready 1, up, 2, up, 3, up, putang inan, layo na nun ah, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, tapak mid namatay, tapak mid namatay, tapak mid, mid, tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, 7, Paano? Yun. 5, kaliwat kanan, 4, 3, Bago ako mamatay. 2, ready 1, up, 2, Yan pa, bago up, ko mamatay. 3, up, para, 4, up, 5, up, 6, up, para panyo Phoenix, hitable na yan, ready 1, up, 2, up, 3, Tribit. up, 4, up, tapak mid na matay, laban boy, tapak mid na matay, tapak mid na matay, 3, 2, 1, pasok mid, kaliwat kanan lang boy, kaliwat kanan, 6, 5, 4, 3, Bigay mo nga yan. up, ready 1, Nabihin na yan. 2, Gabot ka. up, Tribit. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, para, ready 1, up, 2, Putang up, Dikit lang. Eh, putang ina mo, namatay. utang na mo, lumabas na ako ng bilog. Kinuha. Karpintero. Apakar. Sino yung kumuha? Karpintero. Apakar, tutok mid, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, tapakar, 3, 2, 1, pasok R. Sinaga nila naman kuha, no? Gago. Pinagtsagaan. Hindi kayo mate. Makro ko. 3, 2, 1, tara baba. Huwag kayong dumikit sa dipota boy, baba. Okay na ng mga to, aga-aga pa. Kunin na Sordo boy. kayo rambulan eh. Kunin niyo boy, baba. Cheat. Pitik kayo mate, pitik second image. Kaninang bilis oh. Tagal nga eh. Kanina. Oo, tagal nun. Ilang minutos na nawala eh. Dito lang sa stage boy, dito lang sa stage. Macro ko, pitik kayo mate. Sarap lang sa kalaban. Oh. Macro ko, pitik kayo mate. 3, L sirap pa gaya. L. Akit tayo pa mid. Tara, akit tayo pa L mid. teng L. Sino L? Nasa L. Lahat. Phoenix tsaka MP. Phoenix MP. So, dito Carlim Rod. kanan, kaliwa. Dito Dito. Arca Teponero. Arca Teponero, dito lang boy. Pitik kayo mate. 3, 2, 1, tara, akyat. Sabay, akyat. Akyat. Kakainin nyo na lang yan. May nasa harap ha. Ready 1, up, sipa, 2, up, 3, up, 4, up, Ang ina yung 5, financial up, ID. 6, up, tapa, lubog, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, o balik spot boy, spot, pasok L namatay, pasok L, 7, 6, Limit pre, unlimit. 5, 4, MH, 3, BA. 1, ready 1, up, harap 2, up 3, up 4,
up, 5. Nasa mid ka pa rin, nasa mid ka. Skill. Pwede kayo may 3, 2, 1, baba nga, baba. Kukunin na naman to eh. Subsubin nyo sa ano ha, subsubin nyo. Wala namamatay na katipunero, nandito lahat. Wala, kanan. To, patay ni boy. Puputangan mo nag-SP. 3, 2, 1, akyat. Kalahati lang. Kalahati lang. SP power king kalahati. Pwede kayo may 3, 2, 1, akyat. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, balik spot, sa pa, harap pa, ready 1, up, 2, up, 3, up, pasok mid, pasok mid, palagan nyo yan, dahil pambuhay, pasok mid, pasok mid, harapan nyo yung mga nasa bilog, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, pasok mid, 8, 7, pasok mid, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, sa pa, harap, Phoenix, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, sa pa, ready 1, up, yung mga gumagalaw, 2, up, 3, up, palag, 4, up, May ako nila mabas. up, pasok min namatay, sa paharap, katipunero, ready 1, up, 2, up, 3, up, palag, 4, Ako hindi kita makita. Ayun, patay 5, ako. up, pasok min namatay, sa pa, ready 1, BBA ka. 2, up, pasok ABL min, ba? 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, palag, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, pasok mid, tapak muna mid, sabay tayo tapak mid, mga naman tayo tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, 8, up, palag, 9, up, push yan boy oh, tapak mid namatay, sino nandito sa party ko, tapak mid, tapak mid, mga buhay laban lang dyan boy, tapak mid, Tago, di pumasok yung ano. 2, 1, pasok mid, pasok. 7, 6, MH. Ito. 4, 3, Level Ang yan. ina mo, pumitik ako ng image. up, Tulala 2, kasi. up, 3, up, Hindi nyo kina-cancel yung O. up, 5, up, harap, ready 1, up, Guard po naman si Tito Gay. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, pasok mid namatay, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, pasok mid namatay, pasok mid, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, sa pa, harap, tornado nyo muna yung bilog, isa pa, ready 1, up, Paano ako 2, napapatay mo? up, 3, up, 4, up, 5, up, sa pa, tapak mid, kaliwat kanan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, tingnan nyo kung nasan ako boy, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, kita nyo naman macro ko, 8, up, 9, up, palag bilog, palag, ready 1, up, 2, up, pasok mid, 3, up, tingnan nyo yung macro ko boy kung nasan ako, 4, up, 5, up, 6, up, palag, kaliwat kanan, harap, pasok mid namatay boy, mid namatay, harap, ready 1, up, yung delta duke, 2, up, 3, up, 4, up, ayaw ko lumabas ng bilog eh. Tapak mid namatay, palag buhay dyan boy, palag buhay,
Tas si Cole naglalakad lang boy, oh. Panis kayo kay Cole, naglalakad lang. Tapak mid, tapak mid. Mid, tapak mid. Sino naman? 1, 2, 3, 4, 5 nasa kay Iso dito. Makro ko. Dito, wala akong gagawin dyan sa loob. Makro ko. Labas muna boy pag di kaya boy, tapak mid. Labas pag di kaya, tapak mid. Tapak mid. Tapak, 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 tapak. Sige, antayin ko kayo. Tapak mid. Kaya tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok, pasok, pasok. Kaliwat kanan ulit boy. Kaliwat kanan, kaliwat kanan. Huwag kayong humabol boy. Kaliwat kanan. Harapan nyo, harap. Ready 1. Up. 2. Up, harap. 3. Huwag kayo lalampas ng pedes. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Palag. Kaliwat kanan, harap. Ready 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. Harap pamid. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Pasok mid. Harap. Pini. MP. Ready 1. Mabili nga ito ako, BL. Yan, salamat. Gitna lang, gitna. Pala, kaliwat kanan. Sagad nyo sa dulo. Kaliwat kanan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Kaliwat kanan, boy. Harap pa, Katipunero. Ready 1. Up. 2. Up. Tapak mid na matay. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok, pasok. Yes, repeat nyo yung mga party nyo, boy. Pasok mid na matay. Pasok mid. 7. 6. 5. 4. 3. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Sapa. Ready 1. Up. 2. Up. Putang ina, miss 3. Up. Anak 4. Up. 5. Up. Kaliwat kanan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Pasok mid na matay, boy. Pasok mid. Ayaw na nila. Pasok mid na matay. Harap. Ready 1. Up. Kaliwat kanan, boy. Pasok mid. Pasok mid. Ayaw na nila, boy. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. 8. Pwede. 7 kanan. 6 kanan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tagos. Harap pa. Phoenix. Harap na. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Lubog, boy. Lubog. Tapak mid na matay. Palagang buhay. Tapak mid na matay. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid na matay. Tapak mid. Tapak mid. Putang ina mo, lubayan mo ako. Hindot ka. Kanina ka ba? Puging ina mo. Tapak mid. Tapak mid. Okay. Palagbuhay. Tapak mid. Tapak. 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 Tapak mid na matay. Tapak pa. Tapak pa. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok mid. 8. 7. 6. 5. MH dito lang. 4. Kaliwat kanan lang. 3. 2. Harap. Ready 1. Up. Bimo ko. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Tutok gitna. 6. Up. 7. Putang ina Up. ka, ha? 8. Hindi mo pa ako Up. pinipigil. 9. 10. Up. Palag. Pasok mid na matay. Kaliwat kanan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pasok mid na matay, boy. Pasok mid. Pasok mid. Ako lang namatay, boy. Huwag ka na kayo lumabas dyan, boy. Ayaw nyo sila lumapit. Abangan nyo lang sa fence, boy. Pasok mid na matay. Magkaliwat kanan kayo, boy. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. 6. Harap. Katipunero. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Tangina nyo, ha? 9. Yung kaya Up. pa. 10. Taduk. Bayan sila ng tama. Up. Tapak mid na matay. Tapak mid na matay. Wala mo nang papasok. Tapak mid. Tapak mid. Mid. Tapak mid. Tapak laban buhay. 3. 3 pa lang. 2. 1. Pasok mid. Pasok. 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 7. 6. Yung mga walang buff. Sa bilog lang kayo. 4. 3. 2. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Up. 6. Up. Harap. Sa para. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Tapak mid lang, boy. Tapak mid. Tapak mid na matay. Tapak mid na matay.
Grabe yung screen lag. Tapak mid na matay, tapak mid, tapak mid, tapak mid. Nandiyan ba katipunero sa loob? Tapak mid. Tapak nga L, tapak L. Tapak Oo, L. nandito na. Ay, Labas, Tapak labas. L. Tapak L daw. Tapak L, tapak L. Kaya laban lang mga buhay-buhay, tapak L. L, Tapos na. L, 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 L. 3, 2, 1, pasok L. 7, bitik agad damage. 6, 5, 4, 3, macro ko. 2, akit tayo hagdan boy, akit kanang hagdan. Akit kanang hagdan boy. Di tayo dyan sa baba manggaling, kanang hagdan. To, puki ng inan nyo. Ang inan nyo. Papa MMR, mga tanga. Pamid na boy, pamid na. Poking inang mga yan. Dito lang, pakapal, walang sisilip. Walang sisilip, pitik MH. Pitik MH. 3, 2, 1, kaliwat kanan, pagbaba, harap kaliwa, ready 1. Up, kaliwa, 2. Up, 3. Up, pamid 4. Up, 5. Up, 6. Up, palag, 7. Up, 8. Up, pamid, 2 lang, 1. Up, 2. Sino? Up, 3. Up, Katipunero, likod nyo. up, Naman, likaran tayo siya. 6. Up, palagan nyo lang boy, balik kay spot boy. Mga buhay, balik spot. Mga buhay, balik spot. Tapak mid na matay, tapak mid na matay. Balik spot, mga namatay, mga nabuhay, balik spot. Balik spot, tapak mid na matay. 3, 2, 1, pasok mid, pasok, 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 pasok. 8, 7, 6, 5, 4, spot, spot, 3, 2, harap gitna, ready 1, up, 2, up, 3, yung move. up, 4, up, wala mo nang papasok boy. Wala mo nang papasok, labas yung mga boy dyan, mga nasa bilog. Labasan nyo boy, labasan nyo. Labasan nyo boy. Labas na bilog, tapak mid. Tapak mid, tapak mid. Tapak. Tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid. Pasok, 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 pasok. 7, 6, kaliwat kanan ulit, 5, 4, naman. 3, 2, orang up, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, harap pa, mga burat, ready 1, up, 2, up, spot na, 3, up, 4, up, spot na, spot na, spot na, spot na, spot na, manggagaling El Kalaban boy, spot na, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, para, kalat, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, Eh po, para. kaya ko tanan. ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, pasok mid na matay, abulin nyo hanggang portal, ready 1, up, 2, up, 3, up, ready ko, namatay ako, 4, up, tapak mid na matay, tapak mid na matay, tapak mid na matay, tapak mid na matay, tapak, laban buhay, tapak mid na matay, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, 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 pasok mid, 7, 6, 5, kaliwat kanan, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, Ang up, inang lambot talaga. 7, up, 8, up, Ano mo? GG din 9, ako. up, 10, up, Tabi, meron ba? Tao pa ba? up, pasok Labas mid, ka, 3, BA kita. 4, Ito. harap, kaliwat kanan ulit boy, kaliwat kanan, harap, ready 1, up, disappear, up, 3, Labas ka portal. 4, 5, up, palag, tapak mid na matay. Ay, labas yun nasa bilog, labas yun nasa bilog. Labas, Labas daw, labas, labas labas. daw, labas. Labas yun nasa bilog. Labas nasa bilog, labas, labas, labas. Tapak mid, tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok, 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 pasok. 7, 6, 5, 4. Demo ko. Kaliwat kanan, walang hahabol, kaliwat kanan. Ready 1. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Para pa Phoenix. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up.
4, up, para pa Phoenix, sa para, ready 1, up, 2, up, 3, up, para Phoenix, 4, up, 5, up, Ina na cancel yung para Phoenix, sa pa, para, ready 1, up, 2, up, up, 4, up, 5, up. O, labas ulit mid, mga buhay, labas mid. Labas mid, tapak mid. Labas nyo na yan sa mid, boy, tapak mid. Lalabas na. Yan tayan. Labas mid. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Isi ako ha, isi ako. Pasok mid, kaliwat kanan. PTK mid, kaliwat kanan. 5, 4, walang hahabol. 3, 2, ready 1. Up, tutok mid, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 3, 2, 1, macro ko, papedes, harap, para, pedes, ready 1. Up, 2, up, skating, 3. Up, 4. Up, 5. Up, Ang ina nakaka-cancel talaga. 7. Up, palag. Pasok mid na matay. Palagan nyo nasa pedes, boy. Palagan nyo nasa pedes. Oh, putang ina. Palagan nyo nasa pedes. Oh, pinangina mo. Pasok mid na matay, spot. Pasok mid na matay, spot. Harap kaliwat kanan, boy. Tingin sa likod yung iba. Harap, kaliwat. Up, 2. Up, 3. Up. Walang kasing, boy. 4. Up. 5. Up, palag. 6. Up. Tapak lang mid na matay. Labas na, boy. Tapak mid na matay. Bas daw. Ay, pitik yung Tapak mid na matay. Tapak mid. Wala, nasa portal kami. Nasaan ka ba? Nasa ano kay Pedis kay? Sa spot. Tapak mid. Labas yun nasa portal, Nakabuhay boy. lang namin. Labas yun nasa portal. Labas. Guard siya ako, guard. Tapak mid. Mid. 3, 2, Guard siya ako, 1, guard. pasok. 7, 6, bilog lang. 5, 4, piti kay mate, kakanan tayo. 3, 2, Ano ang grabe? kanan, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, Sabihin. 5, Baka up, makapatay. 6, Baka up, harap makapatay. kanan, harap kaliwa. Katipunero, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, tapak ulit mid na matay, boy. Tapak mid na matay, palag mga buhay. Ang tuloy ni Garp, tumakbo palabas ng bilog. Ah, lalabo ko to. Oh. Wala kasi akong BL pre, hindi ako makabot. Okay lang, ina. Tapak mid. Labas muna kayo dyan, boy. Tapak mid. Tapak mid. Mid. Ay. Mid. Tapak mid. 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 Sino may extra BL dyan, pre? Galaw miles. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Ano sinilo ako? 8, 7, 6, 5. Pakaliwa tayo. Piti kayo Kayo mid. 4, pumasok. 3, kaliwa. 2, harap kaliwa. Ready 1. Up, Wala. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Ano, nakita kayo ng batin. Nandun yung batin ko na. Tangina mo, namatay ako. Harap likod. Ready 1. Chaos na to. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Tapak mid na matay, tapak mid. Rekta nyo na pabilog yan, tapak mid. Tapak mid na matay. Tapak mid, walang lalabas, boy. Palagan nyo dyan, boy, palag. O, labas kung kaya, boy. Labas kung kaya. Kung makakalabas. Sino may extra BL dyan, boy? Pera muna kami. Ayun, kanina pa ako BL? ng BL. Nahirapan na ako. BL. Si Raven, lipat ka muna dito sa Raven. Wait lang, boy. Kasi ako na DC ulit. Oh, nag-down siya. Burnek, ko na lang Burnek. Dito sa Burnek. Burnek sa nurse. Sina, please lang. Okay na. Asa na? Okay na. Okay na ba? Tama na yun. Thank you. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. 7. Ay, puta lumabas. Putang ina mo. 5, 4, 3, 2, 1. Palagbilog lang. Palagbilog. Ina nyo, wala akong Balik BL below. kanina. O, patay kayo sa akin ngayon. Wala lang akong BL kanina eh. Tanga kayo eh. Ina nyo. Credit mo na rin ako. Yan. Siyempre, kumpleto ako pag bumitaw. Palag. Tanga. Palag. Tanga ba yun? Palag. Tanga. Palag. 6 Palag. minutes. 6 Up, minutes. ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up,
5 up. Labas nga, labas. Tapakel. Hindi ka naman makapatay dun sa Gedli. Tapakel, labas. Meron Tapakel. gagawin, no? Galing ko na eh. Labas, tapakel. Bababa na tayo, boy. 5 minutes. Tapakel. L. 3, 2, 1. Pasok L. Hindi na mapapalitan ko na yung saber. 3, Mapatay mo to, putang ina mo. 1. Baba. Macro, baba. Baba, pakaliwa. Ponero, dito, harapan muna natin, boy. Takayat. Harapan nyo muna to, boy. Pumahabol pa kayo, ha? 3, 2, 1, pabilog, harap, ready 1, up, Sige, ako 2, dalanin nyo. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, Hindi kaya. 8, up, 9, up. O, dito na macro ko, macro. May namatay ba? Wala. Wala ito si JD. O, dito lang macro. 3, pitik MH, 2, MH, 1, 3, 2, 1, tara baba. Baba, kakaliwa tayo, boy, pagkababa. Wala mo nang makulit, boy. Last 5 minutes na lang, boy. Kaliwa. Kaliwa lang, boy. Kaliwa dito lang, boy. Spot. Ito lang, boy. Full box lang kayo, boy. Wala mo nang magkukulit, boy. Baba lang, boy. Ito lang. Pitik second image. Ito lang. Second image, pa-image ako. Ito lang. Drop, nasa kalaban. Sabit pa rin mid MP. At sila magandihan doon, boy. May masalisihan na naman tayo. Mahirap kumuwi. Maalihan pa rin. Ito lang. Kaya nyo sila, boy. Gandihan sila doon, boy. Pagpahinga dun daliri. Ang na macho, galit na galit, oh. Okay na mo, 204. Si ano yun eh? Si Toyota yan. Ayaw nga kasi nila maunahan, kaya pinapagamit nila kay Toyota. Pinapagamit nila kung sinong malakas. Tingnan mo yung baby, si Toyota may gamit kagabi. Pitik lang, boy. Diyan lang kayo, boy. Lalaw MH, putang ina. Bababa na yan, boy, ha. Balik na kayo sa party, boy. Uy, may nag-BA. Bukid ang ina. L Carpenter sa L. Okay. Ang ina naman, may nag-BA sa akin. Partigo. Kawawa. Oy, natigil! Oy! Putang ina mo. Natigil yung mundo mo. Natigil yung run ko. Tumigil yung mundo. MH. Harap pa, sasalubungin natin to pag bumaba ka to Ponero, ha. Kapag latang ina mo. Naglalag din sa akin. Gumalaw-galaw ka kasi para hindi Wala mag-lag. ka. Naglalag talaga, boy. MH. Pa-inspire nga ako. Ito lang. Putang ina mo rin. Yan na. Lag din sa akin, boy. Lag. Kabunahin ko. Lag. Harap ka na na. 3, 2, 1, harap ka na, ready 1. Up, Gago, minto na, boy. Hindi Up. na to. 3, up, Putang ina, namatay 4, ako. up, 5, up, Tono. 6, up, 7, up. Bobo Gusto lang na namatay. to. Gusto lang namatay. Walang babangon. Naglalag, boy. Gusto lang Hinto. namatay. Hinto, Wala, boy. Ay, nagalaw sa binigay ka ni JD, oh. Namatay. Kami. Ito muna, boy. Ito lang. Ang inang JD yun ah. Wala. Pabihan nga ako, Tito. Wow. Resume dito, boy, oh. Walang magre-resume. Ako, Di ba, Sige, pwede sige. server? Diba ako? Garp nagalaw yung Garp. Hindi. Pareso ako niyan, boy. Wala mo nang babangon, boy. Gago, pedal. CD ako. Tumatalon-talon yung akin, oh. Dito nga kayo, atras konti. Ito yung CC, oh. Dito. Si CC, boy, pareso ako, boy. CC, Ito, wag ka reso nyo. bumangon. Reso nyo, Nakakasa boy. eh. Naghihintay ng reso. Naka-off ka daw. Putang ina, naka-off nga. Naka-off. Naka-off ka daw. Niresyo siya ni Hido, wala. Nabisi rin si Kurap. Patay kayo.
Oy, Wala, hindi harap talaga lang kaliwat internet kanan. ko, ano to? Tekon. Darapan nyo One na minute. issue, boy. Darapan nyo na Huwag na. issue. Pitik image. Ayun na yung Nandiyan na ano. ha. Pitik image. Wala na, laban na to. Ayun na yung- Okay lang yan. Wala na, minto na sa akin. Hindi Lag na lahat. Okay, okay. Doon tayo nanalo. Ayan na. Up, kaliwa, Radio 1. Up, Dapat 2, balik. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, ubus yan, rason lang, ubus yan, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, ubus yan, rason lang, 3, 2, 1, passage, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, passage, 4, up, wag niyong babawasan siege, pareso ako, Lala. balik kayo sa spot boy, Piti mo ako, Hello? Pareso ako. Lag. Pareso. off ka. Wala cancel. Ha? Pareso ako. Naka-off ka daw. Si Korap. Nakasidge ako ha. Pareso ako ha. Nakasidge Phoenix ako. masok mid ah. Mid, Sige Phoenix. lang. Pareso ako. Nasa, Ayan. ano, Okay na. Di sila. Pareso. Pariso. Nakasidge ako boy ha. Nakasidge ako. Harap nyo lang boy. Harapan nyo lang. Ilang Gusto mo, percent? Garb? Di ka makakakuha ng ano dito. Oy, wala mo nang Reward. magulo boy. Wala Puno, mo nang ano. puno. Wala mo Wala nang na ano. issue. Puno Wala na, tayo, wala puno. na. 25 seconds na lang boy. 3, 2, 1, passage boy. Resto. Kaliwa kayo. Kaliwa. Harapan nyo lang. Balik. Balik. 3, 2, 1. Clashin nyo nga yan, boy. Clashin nyo na yan. Revive ko Clashin na, nyo na. Martin nyo. Wala nang oras. Okay, nice G. Tangin na, di Sinundan pa ako mo na mabot, siguro. boy. Wala na. 3, 2, 1. Di ka makakuha ng reward. Okay lang, inang bobo nitong putang na run pilas na to. Pag di-delete ko to eh. Putang ina mo, Wow. hindi ako nakuha. Wag mo delete. Nice G, guys. Ina mo, napakalag. Garp. Oh, Nabawasan ng ano yung MMR mo konti. ayun, hindi mo na ako nagpapa-MMR dyan, pre. Konti na lang pala yung natira. Okay lang yan. Ubusin mo. Walang problema yan. Ang ina. Enjoy ba kayo, guys? Hindi. Tang inang yan. Naglag. Last second. Hindi ka pa kasi nag-recon nung maaga pa nung 3 minutes eh. Tama. Ba't nirecon mo na yan?